Estamos gravando un vídeo que somos da televisión de Galicia. Pesca ese, pesca ese, pesca ese. Televisión de Galicia. Televisión de Galicia. Estamos haciendo aquí una carallada, ¿eh? Una carallada. Galicia Televisión. Cuidado, cuidado, que me cago en Dios, va polo ferro solo. Espera, un momento, un momento. Vermes, ten un cuchillo de vermes, porco. Hola. Espera, espera. TV, TV, TV. Espera aí, un momento. TV Galicia. TV Galicia. Cabezón. TV Galicia, TV Galicia. Galicia TV. Cuidado, que te pego Steven, ¿eh? Televisión, televisión. Podemos grabar, sí, un momento. Grabar, grabar. Un momento. TV Galicia, Galicia TV. Ponte aí, peludo. TV Galicia. TV Galicia. Isto es que? Porco, estou cheo de vermes. A ver, peludo. Cago en Dios. Televisión. Televisión, TV, TV, TV. TV, TV, TV. Televisión, TV. TV. Dale. TV, TV, TV. A ver que pescamos aquí. Pesca que? TV, TV. TV, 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 TV Galicia, TV Galicia. Cámara oculta. TV Galicia. TV Galicia, TV Galicia. Pon alí, ponte alí. Pero TV Galicia. TV Galicia. Pero é especial, eh? Ok. Este que fas aí? Cago na Santa Virgen, a ver. Televisión de Galicia, eh. Televisión de Galicia, ponte aí, que salimos mañá na televisión. Sale aí. Que é eso? É gordo este! Está como un amor. Sale aí, sale aí. TV, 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 TV. TV, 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 TV. Ok. Sí, TV Galicia. Arranca os collóns, porco. Gravar, TV Galicia. Puedes gravar aquí. Tetas de punta. TV, TV. TV, pesca aí ao porco ese. Cago en Dios. Cámara oculta. Podemos gravar. TV, Galicia. Donde sodes? Espera un momento. Vente, Galicia, TV. Sí, espera un momento. Grabamos aquí un momento. Salides mañana na televisión. Pero hai que firmar, hai que firmar, hai que firmar. Hai que firmar. Onde vades, porcos? Bueno, chega de collón, non?. Troita, troita. Troita verme. Pero agarra ben a caña, cabezón. Agarra aí. Troita verme. Pesca. Verme, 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 verme. Venga. Adiós. Hasta luego. Mañana Televisión de Galicia, ás 12:30. Da. Bueno, hombre. Vuelta, vuelta, vuelta. Sal de ahí, cabezón. Bueno. Anda, que vamos bien, venga, vamos. Venga, que lo vamos a Venga, que me lo llevo para... No, que van 5 euros, hostia. Ok. Very nice. TV Galicia. A ver, de Galicia, aquí. ¿Dónde son os goles? TV Galicia. Cámara oculta. TV Galicia, TV Galicia. TV, TV, TV. A ver, ¿qué queréis? TV. TV Galicia. Va, así. Hombre, estás hacer daño. Non che fa caso nada ninguno. TV Galicia. Y luego lo colocas. Ok, very nice. TV Galicia, TV Galicia. No, no, TV, TV, TV Galicia, TV Galicia. Ok. Ah, dobbiamo pescare. Sì, Aspetta. very nice. Ok. No, aspetta, aspetta. Ok, cuidado, guarda ahí, cabezón. Vuoi la foto? Ok. No, saco pau da cona. Corta? Ok, very nice, very nice, very nice. Sonia. Sonia, ok. TV Galicia, TV Galicia, TV Galicia. TV Galicia. Sí, TV, porco, cheo de merda, merdento. Veña, vamos pa dentro. Galicia, TV. TV Galicia. Ai, que acaba de ser trabajo. TV Galicia, TV Galicia. Ah, iso desde aquí, iso desde aquí. Bueno, Televisión Galega, logo. Eso son de Ferrol. No, ve, a tomar polo cu, veña. TV Galicia. Mira a China, velo. TV Galicia. TV, China. China. Que tal con unha mona? Mira, vemo, velo. Cago na puta madre, porcos.